Belalcázar siempre se ha caracterizado por su colorido, sus diversos o variedad de colores en sus casas, en sus calles y en los negocios que son muy interesantes. Al frente hay un sitio importante, Café Bar, donde los visitantes pueden venir acá y quedarse un rato agradable disfrutando de un buen clima en la noche. Belalcázar Caldas, Colombia.